Salmo 21. Danke para victoria, Señor. Señor, vos poder te llenaré con alegría. Con contento está con victoria cubaduna. Vos cumplir con el deseo hundo de su corazón. Vos no anengue lo que su boca pide. Vos acoger con bendición precioso. Vos vestir corona de oro puro. Ta vida ela pide, a tabu aduné. Vida largo, vida duradeiro. Su realce ta grande, ya cubo a proteger. Bo a vestir con dignidad y esplendor. Como bo a conceder bo bendición para tu tiempo. Bo presencia ta llena su alma con alegría. Pa sobre el rey ta pone su confianza en el Señor. Pa bondad de Dios Altísimo en no ta tambalea. Mare bo man por bati turbo enemigo nan. Mare bo man drechi dal turco ta odiabo. Pega nan na candela manera un forno. Dia cubo reis ribanan. Señor lo devoranan en su furia. Candela lo comen an tur. Pone turna yunan disparse foi ribamundo. Turnan descendiente nan foi entreende. Mas que nan ta plania pa hasibo cos malu, mas que nan ta concol contra bo, nan lo no logra. Pa sobra bota pone nan bira huibai. Bota arma bobo, clapa tira arriba nan. Lanta arriba, Señor, cubo forza. Nos lo canta y celebra bo poder. Salmo 22. Mi Dios, de cómo abandonami. Mi Dios, de cómo abandonami. Así na leu foi mi en vez de bin salvami. Leu de mi palabra y que onan. Mi Dios, den día mi te llama, pero bonota contestar. Anoche también. Mas bo não tem atenção. Toch bo ting bo biba den santuário. Caminho Israel ta alababo. Ta dembo nos grande nan a confia. Nan a confia e bo a salva nan. Ta nabo nan asclama e nan escapa. Nan abuta nan confiança dembo. Cinco nan a queda brongosa. Ma ami ta bichi. No gente. Mofa de ende. Desprecio de pueblo. Tur esnan kuta mirami ta harimi. Ta hari falso, sacudiendo nan cabeza. Ela confia den Señor. La que salve. Laga Dios libre. E no te estimé. For di barrica de mi mama bo afango mi. Ponemi tranquil na su pecho. For di su seno mi apasa dembo man. Bota Dios foi barrica de mi mama. No queda leu foi mi. Peligro ta cerca y mi no tem gente para ayudarme. Cantidad de toro arrondonami. Tu rond tin toro de manzinga de Bashan. Nan aspan nan boca grande contra mim. Leonan feroz, gritando duro. Mi vida a corebai maneira awa. Tur mi wesu nan akita foi lugar. Dirti pa den de mi mondongo. Michele boca ta seco, maneira weia de clay garna. Mi lenga ta pegada em mi boca. Boa ponemi sossegada em stof de morto. Cachonan a bin rondonami. Trupa de malvado a changami. Nan abora mi man e mi pia nan. Mi por conta turwesu de mi culpa. Nan te bin mirami para wak mi. Nan a parte mi panha entre nan e ta tira dou pa mi mantel. Ma abo, Señor, no queda leu. Mi fortaleza. Corre mi ayudami. Guarda mi vida. Lo que sobra de mi for de espada. For de gara de cachonan.
Salva-me for de boca de leão, a mi pobre, for de cacho nan de búfalo. Lo mi conta mi rumanan de bonomber e alababo den presencia de nantur. Boso fiel nan de Senhor, alabé, do neonor, tur descendiente de Jacob respeté, enter pueblo de Israel. Ya que no a despreciar ni detestar ende miserável den apuro. E no a quita cara for de je. Ma escuché ora ela grita auxilio. Ta abo ta pone mi alababo. Den presencia de bo pueblo numeroso. Lo mi cumpli kutur mi promesa nan dilante de esnan kutateme. Un día pobre nan lo come te llena. Es nan que busca Señor lo alabe. Nan, corazón sea para siempre contento. Na delaster esquina de mundo, gente lo guarda y converti na Señor. Tur familia de pueblo nan pagano lo cai abaixo dilante adoré. Pa sobra Señor ta rei, e ta governar nacionan. Sí, poderoso nan di mundo lo cai abaixo dilante adoré. Tambe lo dobla su dilante es nan ku abade inteira, ku no tem força mais pa seguir viva. Nan descendencia lo sirve y lo papia di Señor ku na yunan. Nan lo bin conta de su obra nan justo na es nan ku lo nace después, como pa medio de je turcosta cumplir. Salmo 23. Señor ta mi guardador. Señor ta mi guardador. Mi no tem falta de nada. Den cunuco de hierba verde eta ponemi sossegar. Eta ibami na agua tranquil. Pa mi volver a minha força. Eta guiñami den caminho da direita e fiel na su nombre. Mas que mi passa den eclove de mascur, mi no tem medo de nada. Abotei cubo garrote e bastão, tanang ta mi amparo. Bota direita mesa pa mi. Den vista de mi inimigo. Bota junta mi cabeça com perfume. Mi beker yenta baixa a fo. Sí, bendição e bondade te acompanham-me. Tur dia de mi vida. Lo mi viva den casa do Senhor. Enter mi vida largo. Salmo 24. Senhor ta e rei grande. Enter mundo ta de Deus ku tur lo que ta denje. Terra ku tur hende ku ta biba riba je. Ta e assicure den corriente nan di agua. Quem lo por subicero di Senhor. Quem lo queda na el lugar sagrado. Es un ku ta limpi den su obra e pensamento. Es un ku no ta loco trai fandangana nan di mundo. E ku no sa jura falso tampoco. Bendición del Señor te pa ende asina. Dios su Salvador lo done su derecho. Sorto de ende dan asina te busca Señor. Te busca bocara, oh Dios de Jacob. Oh porta nan hisa cabeza, alza boso, portal nan antiguo, pa rey de gloria por drenta. Ta quem é rey de gloria ta? Ta Señor es un fuerte y valiente, Señor triunfante de en batalla. Oh portanan, hisa cabeza, alza boso, portal nan antiguo, pa rey de gloria por drenta. Ta quem é rey de gloria ta? Esse Señor de universo, ta ta rey de gloria. Salmo 25. Mostra e bom caminho de vida, Senhor. Nabo, Senhor, me alza mi alma. Mi Dios, me confia de bo.
no pone mi cara na vergüenza, no duna mi enemigo nan gusto. Di esnan ku te espera dembo, ninguém lo no queda brongosa. Esnan ku notin ku nes pa kibra kubo, tanan so lo queda ku vergüenza. Mostra mi bo caminho nan, Senhor, e direção ku bo kepa mi coi. Guia mi passo nan segundo verdade. Sinhami, abota mi Deus e Salvador. Interdia mi te espera ribabo. Corda bo ternura, Senhor, e bo bondade, como nanta eterno. No queda corda e picar e falho nan de tempo mi tava ta jovem. Se no corda riba mi, Senhor, dembo gran amor e bondade. Senhor ta bondadoso e justo, e ta mostra pecador nan caminda, e ta sinha sensionan e humilde nan conseguir caminda de virtude. Tur caminda diz Senhor te resulta graça e verdade para esnan que ta fiel na sua aliança e decreto nan. Fiel na bom nombre, Senhor, perdona-me mi culpa, eta grande. Não tiende com respeito para Senhor que não te mostra onde sigue. E mês lo viva feliz e é país lo que dá para suyonan. Senhor ta íntimo que es que respete e ta signé conocer sua aliança. Sempre mi vista ta fijar arriba Senhor e ta los mi pia não foi trampa. Mira-me, Senhor, cai na mi pena, pa sobra mi ta so e miserável. Mi coração ta ancha mais e mais. Mi pena não, libra-me de não. Mira mi tormento, mi apuro, e quita turmi picanam foi mi. Mira quanto inimigo me tem, com quanto ódio cruel não te odiame. Guarda mi vida, salva-me, no brongosame. Bonota mi refugio, com rectitud e honradez guarda-me. Como me pone mi confiança dembo. Libra Israel, oh Deus, de tur su ancha.